ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကံကြီးသုံးပါး ဘေးမှ ကင်းဝေး လွတ်မြောက်စေဖို့ အလို့ငှာ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတို့မြတ်နဲ့ ဒါနပရိတ်တို့မြတ်ကြီးကို နာယူပူဇော်လိုက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်အခါက ဝေသာလီပြည်တွင် ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်း အနာရောဂါနှိပ်စက်ခြင်း ဘီလူဖန်ဆာခြင်း ဘေးကြီးသုံးပါး ကပ်ကြီးသုံးပါး ဆိုက်ရောက်၍ လူပေါင်းများစွာ သေကြေပျက်စီးကြခြင်း ထိုဘေးသုံးပါးမှ ကင်းလွတ်စေဖို့အလို့ငှာ ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးမှ အရှင်အာနန္ဒာအား သင်ကြား၍ ရွတ်ဖတ်စေသောအခါ ၎င်းကပ်ကြီးသုံးပါး ဘေးမှကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏ ဤရတနာသုတ်တော်မြတ်နှင့် ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲဖွင့်၍ အိမ်ကျောင်း မိမိနေထိုင်ရာ ရုံးခန်းတိုက်ခန်းများ၌ ဖွင့်၍ပူဇော်ကြပါလေ။ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti samatiṃsa pāramiyo pisamāparissāge lokatthasiriyaṃ ñātatthasiriyaṃ buddhatthasiriyāti diṭṭhosiriyayo majjhimāpavegappahogaṇisāni abhinikkhamanaṃ padhānasiriyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭipadaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantesu dutiyamāratthiṃ parittaṃ karonto āyasmatandāheyo kāruñña cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ mārakhippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdhaṃ bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ paṭṭhāsā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye supaddusā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlaṃ paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asammākappito tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlaṃ paṭhaviṃ sito siyā catubbhi vātibhi asammākappito tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvaranti gambhīraṃ paññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā. Na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu Catuhaṃ bāḷehi ca vippamutto, sañcappi dānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi no kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, pāpasso tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathāpusīnage, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaddamavaraṃ ādesesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro devamanussānaṃ. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကပ်ကြီးသုံးပါး ဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့ အလို့ငှာ ရတနာသုံး ပရိတ်တရားတို့မြတ်နဲ့ ဒါနပရိတ်တို့မြတ်ကြီးကို နာယူပူဇော်လိုက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်အခါက ဝေသာလီပြည်တွင် ငတ်မွတ်ခေါင်းပါးခြင်း အနာရောဂါနှိပ်စက်ခြင်း ဘီလူဖန်ဆာခြင်းဘေးကြီးသုံးပါး ကပ်ကြီးသုံးပါး ဆိုက်ရောက်၍ လူပေါင်းများစွာ သေကြေပျက်စီးကြခြင်း ထိုဘေးသုံးပါးမှ ကင်းလွတ်စေဖို့အလို့ငှာ ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးတော်မူနေ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးမှ အရှင်အာနန္ဒာအား သင်ကြား၍ ရွတ်ဖတ်စေသောအခါ ၎င်းကပ်ကြီးသုံးပါး ဘေးမှကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ ဤရတနာသုတ်တော်မြတ်နှင့် ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲဖွင့်၍ အိမ်ကျောင်း မိမိနေထိုင်ရာ ရုံးခန်းတိုက်ခန်းများ၌ ဖွင့်၍ပူဇော်ကြပါလေ။ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthā cariyaṃ ñātatthā cariyaṃ buddhatthā cariyanti. Tisso cariyāyo majjhimābhāve gabbhāvakkantiṃsāni piṭakamantaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇapaṭipadaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjetvā vesāliyā tīsu pākāraṃ dahesu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmanto deyo viya cittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ māraṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññam āhu, samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppaduttaṃ manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ khīṇaṃ paṭhaviṃ seso siyā, catubbhi vātebhi asammāgameyyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yadidaṃ khīṇaṃ paṭhaviṃ seso siyā, catubbhi vātebhi asammāgameyyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrañca paññena sudesitāni, kesaṃ pītavane bhūtaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, sañcappi dānāni appamāṇato. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, pāpā so tassa paṭicchadāya, appamāṇassa diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapusīnagare, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, no devo dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ niṭṭhitaṃ. ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့၊ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ ရတနာသုံးပရိတ်တရားတော်မြတ်နဲ့ ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကြီးကို နာယူပူဇော်လိုက်ကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. မြတ်စွာဘုရားရှင်လက်ထက်တော်အခါက ဝေသာလီပြည်တွင် ငတ်မွခေါင်းပါးခြင်း အနာရောဂါနှိပ်စက်ခြင်း၊ ဘီလူဖန်ဆာခြင်းဘေးကြီးသုံးပါး၊ ကပ်ကြီးသုံးပါး ဆိုက်ရောက်၍ လူပေါင်းများစွာ သေကြေပျက်စီးကြခြင်း၊ ထိုဘေးသုံးပါးမှ ကင်းလွတ်စေဖို့အလို့ငှာ ရာဇဂြိုဟ်ပြည် ဝေဠုဝန်ကျောင်းတော်မှာ သီတင်းသုံးတော်မူတဲ့ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးမှ အရှင်အာနန္ဒာအား သင်ကြား၍ ရွတ်ဖတ်စေသောအခါ ၎င်းကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေ၏။ ဤရတနာသုတ်တော်မြတ်နှင့် ဒါနပရိတ်တော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ် နေ့စဉ်မပြတ် အမြဲဖွင့်၍ အိမ်ကျောင်း မိမိနေထိုင်ရာ ရုံးခန်းတိုက်ခန်းများ၌ ဖွင့်၍ပူဇော်ကြပါလေ။ ရတနာသုတ်ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကြီး။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyoti. Samatiṃsa pāramiyo pañca mahāpariccāge lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ purattacariyanti tisso cariyāyo majjhimabhave gabbhāvakkantiṃsāni abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravicharaṃ sabbaññutañāṇappaṭipadadaṃ dhammacakkappavattanaṃ navaṃ lokuttaradhammeti. Sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto ātappamakaruṃ. Te yo viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti ye ca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ dukkhaṃ mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe va bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayavirāgā amataṃ paṇītaṃ yadi sakkacca mūle samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati. Idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasaṭṭhā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suparusaṃ manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindaṃ khīṇaṃ paṭhaviṃ seso siyā catubbhi vātibhi asammākampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yathindaṃ khīṇaṃ paṭhaviṃ seso siyā catubbhi vātibhi asammākampiyo tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti gambhīrapaññena sudesitāni kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya tayassu dhammā jahitā bhavanti sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto sañcāpi dānāni appamāṇato. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi no kammaṃ karoti pāpakaṃ kāyena vācā uda cetasā vā pāpā so tassa paṭicchādāya appamāṇassa tiṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe raṭṭhapusīnage gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesesi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo no devo dhammavaraṃ adesesi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyaṃ padīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni Dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yadatthāsuttā niṭṭhitaṃ.